အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကဘာကြီးဆုံးမောစေကူထဲမှာတစ်ခုပါဝင်ဖြစ်တဲ့ဒူဘိုင်းမောကိုကျွန်တော်တို့တူရှောက်ကြည့်အောင်နော်ဒူဘိုင်းမောကိုတော့2008ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ4ရက်နေ့မှာစပြီးတော့ဖွင့်ခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်ဒူဘိုင်းမောကိုတော့ကမ္ဘာအကြီးဆုံး Multinational Real Estate Development Company တွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ Emaar Properties PJSC ကပိုင်တာပါခုလောလောဆယ် Emaar Property PJSC ရဲ့ chairman က Mohamed Alabbar ပါအခုကျွန်တော်ဒူဘိုင်းမော်ရဲ့ King Number 6ကနေထွက်ပြီးတော့ဒူဘိုင်း Fountain နဲ့ Burj Khalifa ကိုသွားကြည့်ပါပါလောလောဆယ်ကျွန်တော်ဓာတ်ပုံလေးခဏရိုက်မယ်ပြီးကြရင်ဒူဘိုင်းမော်ထဲမှာရှိတဲ့ဒူဘိုင်း Aquarium နဲ့ Burj Khalifa Night View ကိုဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့နောက်ပိုင်းမှာထည့်ထားပေးပါတယ်ကဲဓာတ်ပုံလေးရိုက်ပေးသွားပြီ Foundation show လည်းမကြခင်မှာပြတော့မှာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တူတူသွားကြည့်အောင်နော်ဟုတ်ကဲ့အခုမြင်တွေ့ရမယ့်အစာအုပ်ကတော့ over 820 meter မြင့်တဲ့ tallest building in the world ဖြစ်တဲ့ Burj Khalifa ပါOf a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you.
ကြအောင်နော်These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming